الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нижеда гьаб нилъер мажлисалде гьалъие бищун лъикӀаблъун бихьана Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, жиндир заманиялъ жиндир муридзабазе гьабулеб букӀараб васият. Нижеда ккола, нилъеца гьелда гӀамал гьабунани, единство цолъиги нилъеда жанибе бачӀилин ишкал гьечӀого, гьединанго гьуинлъиги, гьединанго берцинал тӀабигӀаталги тасаввуфалдасан мурадлъун жиб кколеб. Щиб гьебин абунани, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, хъвадулеб буго: «اللهم وفقهم لفهم ما خلقوا لما خلقوا». БетӀалла, дуца гьезие тавфикъ кьейила, гьезда лъазе букӀизе, сунде гӀоло Аллагьас гьел рижун ругел абун. Аллагьас нилъ рижун гьечӀо дагӀба-къецалъе, Аллагьас нилъ рижун гьечӀо цоги-цогидаб дуниялалдасан ихтилат-кеп бусизе, дуниялги Аллагьас нилъее зарурат букӀиналъ гьеб кьун буго нилъ малаикзаби гьечӀолъиялъ, амма нилъ рижарал руго гӀибадаталъе Аллагьас Къуръаналда рехсухъе. «ونبههم على اتباع السنة وترك الفتنة», дуца гьел кантӀизеги гьаре аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталда нахърилълъиналдалъунги фитна теялдалъунги. Фитна кида букӀулеб? Фитна букӀула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат нилъеца тараб заманиялъ, нилъ батӀа-батӀиял агьвазда нахъ араб заманиялъ. Ва аварагасул суннаталда жанир мисалаби гӀемералу, цо мисал бачила. Хварав Абу Жагьлидасан цо сахӀабияв, досда хьамулев жинда рагӀараб заманиялъ, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бугила хварасдеги щолареб, чӀагоясеги зарал гьабулеб жо. Ай ГӀикримат, радияллагьу гӀангьу, жив хадув шагьидлъун хварав, жив гъосул вас вукӀиялъ. Жакъа нилъеца босун, дов цӀарги ккун какараб заманиялъ досул тухум бахъиларищ, вацал данде? Гьав цояв какараб заманиялъ гъосул тухум бахъиларищ? Гьединги бусурбаби жакъа тушбаби гьечӀогойищ ругел нилъеца гьадин ралагьичӀониги? Гьеб цо мисал, ва гьединал мисалаби чан гьечӀел аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялда жаниб. فلأجل ذلك أيها الإخوان, гьелъие гӀолойила, жиндир вацал, أوصيكم, жинца нужеде васият гьабулеб буго, بالاستقامة والاستقامة والاستقامة, лъабго нух. Нуж шаргӀалъул нухалда ритӀун чӀеялдалъун. ТӀухьдузда хъвалеб ккола, гьеб истикъамаялъул къадаралъ, шаригӀат цӀуниялъул къадаралъ чи вукӀулила, сират бахулаго витӀун чӀаравлъунин абун. Гьеб ккола аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиндир хӀакъалъулъ абулеб «شيبتني هود», Гьуд абулеб сураялъ жинда хъахӀабраз баккизабулила, гьеле жаниб аят букӀиналъ: «فاستقم كما أمرت», дуда амру гьабураб куцалъ витӀун чӀейин абун. Гьадинги нилъеда лъала нилъ 14 векалъ нахъ рахъарал загӀипал лагъзал рукӀи, дуниялалъул чуриги чурпаги лъугьараб заманиялъ. Гьелъ нилъ рукӀине кке, Аллагьас нилъее кьураб духовный рахъ нилъеца цӀунулеблъун. Дуниялалъул агьваазухъ, лаззатазухъ нилъеца гьеб бичуларелъун, радал бакъанида Аллагьасде руссулелъун, кӀвар бугеб цебеги абун, кӀвар гьечӀебщинаб жо нахъе абулелъун. وإخراج الأنانية منكم, нужеца нужер рекӀелъеги бахъизейила ананият, дун абулеб рагӀи. Гьеб дун абулеб рагӀи кьаралъизе танани, рес гьечӀо гьелъ инсан жив вачичӀого ФиргӀавнил гӀамал яшавалде. Гьелъ абулеб буго къуддиса сирру СагӀид Афандияс: Ананияталъул къуват бергьидал, къватӀиб загьирлъана балъгояб мурад. Дуниялалъул ханлъи тӀаса бищидал, тӀубайчӀо жаниб тун жагьаллъул асар абухъ. Гьелъ ананият, гьеб буго хӀакъикъаталда нилъ данде рагъизе кколеб жо тасаввуфалъул агьлу, Аллагьасе бищун бокьулареб жоги ккола гьеб, щай, кибр гьелдалъун жиб бачӀулеб букӀиналъ. Хадуб хъвалелдасан ккола ورعاية الآداب, адаб цӀуниялдалъунгийин абухъ. Нижее цо диналъул вацас бицана, Меседиласул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, унтун гӀумруялъул ахиралда вугев заманаялъ магӀарухъа цо херав чи вачӀанила гъувехъ. Гъосде тӀаде риччазе ресги гьечӀого, гъосие хъулухъалъе вукӀарав ГӀали-асхӀабица абун буго, Аллагьас киназулго даража тӀадегӀан гьабеги, жинца гьадаб гурду рагьилин, киниги мун магӀарухъа вачӀарав чи вуголъидал, дур устарасда бер чӀвазе гьадаб гурдунисан балагьин досухъа абун. Дос абунила, агӀазаналлагьин, Аллагь цӀунагин жинца гьеб адаб теялдасайин абухъ, адаб теялдасанин абун. Гьединаб букӀана цере чӀахӀиял муридзабазул адаб. Нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажияс нижее домахалъ, нижее бицаралдасан ккола, цебейила, дир вас, цо латӀифаялъ цеве вугев муридасда цевеги вахъун цоги муридас цебе как балароанин абун досул адаб цӀунухъ. Гьеб буго жакъа нилъее къварагӀаралдасан, вацал. Нилъ хӀакъикъаталда цебе араб низамги биххун Аллагьас дуниялалъул гӀатӀилъиде риччайдал ва диниял цӀаралги хъулухъалги Аллагьас нилъее имтихӀаналъе кьедал, нижеда бихьулеб буго нилъее къуйдаса къуйде гьаб тӀарикъат, чанги гӀараб улкабазда ругел цо-цоязе гӀадинан гӀадатияб учузаб жолъун лъугьулеб букӀ. Нилъеда лъази ккола гьеб букӀи, хӀакъикъаталда бусурбанчиясе бугеб стержень, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиялъ, инсанасда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсан лъикӀлъулев, жиб квешлъанани инсан квешлъулев. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьелеб жо, кьезе кколеб жо. فإنما هي رأس المال, гьеб адаб цӀуни гьеб бугила кинабниги жоялъул аслу. وخاصة مع شيخكم وخلفائه أولا, дур устарасдехунги гьесул хулафаздехунги, ثم مع كل أحد, кинавниги чиясдехун. Гьаниб ккезе бегьуларо цохӀо устарасул адаб гьабуна, амма жиндир диналъул вацасул адаб тезе бегьула абун. Нилъеда лъази ккола жакъа нилъеца цоцал адаб гьабиялда релълъараб букӀизе букӀи, нилъеца устарзабазулги гьабулеб адаб. Цо эбел-инсул лъимал вугунани, гьадал лъималазул цоцадехун бугеб адабалда релълъараб букӀула, доз эбел-инсул гьабулеб адабги гьеб лъалареб жо гьечӀо. ولا يكن منكم مجادلة مع أحد, цониги чиясдехун нужер дагӀба-къец букӀугел, жакъа лъица нилъеда абулеб бугеб дагӀба дейин абухъ. Нилъеда бихьула Дагъистан къуйдаса къуйде наркоманиялъул рахъалъ цебе ине букӀи. Цоги-цогидал негативный рахъалъ цебе ине букӀи. Нилъ ахир заманиялъ ругел загӀипал лагъзал рукӀи, исламияб дин ккурал гӀадамал дагьал рукӀи. Гьеб заманиялъги нилъ рагъанани, нилъер мисал щиб кколеб? Нилъер мисал ккола, жиб-жиб къуйл аза-азар унтарал рачӀулеб больницаялда тухтерзабиги фельдшералги цоцалъ рагъилел къацандилел ругунани, унтарал сахлъизе рес бугищ? ГьечӀеблъидалха. Гьеб жо нилъеда лъазе ккеларищ, вацалха? ГӀаксалда, нилъ рукӀине кке нилъер устарзабазе нилъеца кумек гьабулел ратанани, нилъеца хӀакъикъаталда гӀаммаб халкъалъе битӀараб бичӀчӀи кьулел. Гьеб буго Татуналдаса МухӀаммад Расулихъе, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарас хъвалеб, жинда рагӀанила, дир вас, дуца мактубаталда муридзабазе тӀарикъаталъул бичӀчӀи кьулеб бугин абун, мун гӀадинасев гӀалимчияс гьедин кьунани жодое бигьалъи букӀулин абун. Нилъее жакъа къварагӀараб буго, Нилъеда цере ругел Аллагьас нилъее кьурал машайихзабазул адаб гьабулеб куц нилъеда сверухъ ругезда малъиз. Аллагьас гьелъие тавфикъ кьеги, нилъ гьечӀого букӀине цо кӀудияб къукъалъун щибго хьвадиялъул рахъалъ, адабалъул рахъалъ щибго лъай гьечӀ. وأخرجوا من حولكم وقوتكم إلى حول الله وقوته. Нуж рахъайила нужер хӀал-къуваталдасан Аллагьасул къуват-хӀалалде, кинабго Аллагьасдасан бихьун. لما أنه لا يطرأ لكم وعليكم إلا بعد الإثبات عند الله. Нужеда гьаде цониги жо бачӀуларила, Аллагьасда аскӀов жиб чӀун гуруго, وجف القلم, ай Аллагьас хӀукму гьабун гуруго. وليكن منكم إيثار أخيكم من نفسكم. Нужеца нужер вацги тӀаса вище нужерго нафсаздасан, كما فعلت الأصحاب, асхӀабзабаз гьабураб киниг. Гьелъ нилъеда рекъоларо жакъасеб къуялъ нилъеца диналъул вацасда мун фасикъин абизе, мун мунафикъин абизе, нилъеда лъаларо гӀумруялъул ахиралда нилъ кинал рахъалда рукӀизе ругел абун. Цониги чиясда жиндир ахир кин абун лъалареб махалъ, жакъа нижеца цогидасе хӀукму кин гьабулеб? واتركوا تعميق التدبير في هذه الفانية. Гьаб дуниялалъулъ гӀурхъулъ араб рагӀи-ракьаниле щвей гьабизеги нуж лъугьуге, дуниялалъул агьваазул, шагьватазул тӀерхьун. فأحسن التدبير ترك التدبير, бищунго лъикӀаб тадбир бугила Аллагьасде тӀамун те кинабго иш. Гьаб буго хадуб бугеб кӀвар бугеб масъала. ولا تعدوا أنفسكم فوق أحد. Нужеда нужерго нафс цогидасдаса кӀудияблъун бихьугейила, ай тӀадегӀанаблъунха. Валлагь, дун мурид вуго, дун цӀаларав вуго, дун фуланаб насабалъул вуго, гьеб нужеда бихьугейила. Нижеда рекӀедаса уларо дир эмен гӀадинасев чи гьекъарав, дир кверги ккун гӀударав къу, жинцаги абураб, ГӀали-хӀажи авила дир вас, жиндие гьаб жо тезе бокьун бугила, кӀулеб гьечӀила, жиндие кумек гьабейилан. Валлагь, гьедул абизе кӀвела, чанги гӀелму цӀаларав чӀухӀарасдасаги, чанги мурид абун жив фуланаб макъамалда вугесдасаги, гъов чиясул гӀудулеб ракӀ Аллагьасда цебе тӀадегӀанаб букӀайин абун. Хадув гъов чияс гъоб тезеги тана, хӀежалдеги ана, Аллагь жиндир мунагьал чурунатаги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. ولا تعدوا أنفسكم فوق أحد. Цонигиясда тӀад нужеда нужго рихьугейила тӀадегӀаналлъун. فرأس الإخلاص, ихласалъул аслуго, أن ترى نفسك دون الغير. Ихлас гьеб кколила, дуда цогидаса мун гӀодовегӀанавлъун вихьи, гӀодовегӀанавлъун вихьи. أي في كل الأمور, кинаниги амрабазулъ. وإياك والمسامحة في الفرائض, мун цӀуне дуца фаризаяб жоялъулъ биччаби-хъанти гьабиялдасан, باشتغالكم بالسنن والنوافل, суннатаздалъун мун машгъуллъун вугин абун, фаризаяб жоялъулъ дуца кӀарчанлъи гьабугел. Ва гьанибги нижее абизе букӀаралдасан ккола, халатал азкарал гьарула цо-цо мажгитахъ имамзабаз, хадуб гӀамма ясин цӀалула, хадцинги как букӀула 7-8 минуталъ бараб къукъ гьабураб. Нилъеда лъазе ккола, вацал, хӀакъикъаталда фаризаяб как чиясул хвараб заманаялъ, гъолъие букӀине кколеб хӀакъги кьечӀеб заманаялъ, хадурехун гъос гьарурал азкараз щиб гъосие кьелеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Азкаралги гьаре гъос, гӀодов виччан мухӀканго, ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь гьабичӀого, нилъеда лъазе ккола ла цӀачӀунани, ла илагьа иллаллагьу абун, цӀачӀого гӀедегӀун абунани, лам бачӀулеблъи ламу таъкидалъе, аллагьзаби руго, Аллагь гьечӀойин абураб. Чан нухалъ гьеб абичӀеб гьелъухъ гӀенеккизе къварагӀарав чи дагь гурони ватулар. Ла илагьа иллаллагь, гьединги абичӀого гӀедегӀизеги гӀедегӀун, ла илагьа иллаллагь вахӀдагьу ла шарика лагь абун, гӀакса магӀнаги гьабун, кири щвелев чиясе гӀаксалда гӀакъуба-гӀазаб гуруг. وعليكم بالجماعة, Дуца тӀадчӀи гьабе жамагӀаталдалъун. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, Канзул МагӀарифалда хъвавухъе, аврадазул бищунлъияб гьеб бугин абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда рехсараб гьебги букӀун. فركعة من الفرض, цо ракагӀат фарзалда чияс балеб бил жамагӀаталдалъун أعظم عند الله من إحياء الليالي وصوم النهار, гьеб лъикӀаб бугила чияс къасе сордуйнагӀанги къад къуйнагӀанги гьабулеб гӀибадаталдасаги. ولا يكن منكم الشح, нужелъ къарумлъи барахщи букӀуге, والخوف من الفقر, мискинлъиялда хӀинкъиги, Аллагьасде таваккал нужер лъугьун. والطمع للناس, гӀадамазул жуялде хьуллъуги, وتمني, анищги букӀугейила, анищалги гьаризе лъугьунгейила нуж. Гьелъ анищал гьари бу жакъа бугеб унтиялдасан, Аллагьас лъикӀаб хъван батагин абула, неца абула гьедин битӀун гьечӀин. Аллагьас лъикӀаб хъвалеб гӀамал кьегин абун. Бригадирас лъикӀаб харж хъван батагин абулеб бу цуяс хуруги хӀалтӀичӀого, муцӀалъ ихтилат кефалда кечӀ-макъаналдаги вукӀун бригадирас щиб гъосие хъвалеб. Гьелъ хъвана Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс, къуддиса сирруяс, الرجاء ما قرنه العمل, хьул бугила гӀамалгун цадахъ букӀулеб жо, وإلا فهي أمنية, гӀамалги гьабичӀого гьеб анищ букӀулин абун. فلا يكون لك إلا ما قدره الله تعالى قبل خلقك. Дуе Аллагьас мун вижизегӀан чӀезабураб гуреб жо дуе букӀуларила, кагӀан мун хъантӀезе лъугьаниги. وكن مع الأسباب, дуца асбабал хӀалтӀизаре. ليصون عرضك, дуца дур честь цӀунизе, ووجهك, дур гьумерги цӀунизе, من غير أهلها, гьелъул агьлу гурел гӀадамасанин абун. Асбабал чияс хӀалтӀизарила. Абула, асбабазде мугъчӀвангутӀи гӀисян бугила, амма асбабазде мугъчӀвайги ширк бугин абун. Кин бугеб чӀужугӀаданалъ гӀака бечӀчӀулеб маха гъолда лъазе ккола, радал квараб гӀурччинаб харица гъолъие гӀакдаца бакъанида хъахӀаб рахь кьолареблъи Аллагьас кьун гурго. Асбабал гъолъ хӀалтӀизарила, дояркалъиги гьабила, гӀакаги бечӀчӀила, гӀакаги гъела, амма игӀтимад, игӀтикъад гъолъул Аллагьасде букӀинаще, Аллагьасе букӀичӀунани, Аллагьас гъолъул гӀака хӀурабизе бегьула. Аллагьасе букӀичӀуни, Аллагьас гъолъул гӀака чӀвазе бацӀтӀамизе бегьула. Аллагьасе букӀичӀуни, гъолъул гӀака кӀкӀалахъе ккезе бегьула. Нилъер игӀтикъад Аллагьасде букӀиги, асбабал хӀалтӀизариги, гьеб нилъеда Сайфулла Къадияс малъулеб жо, къуддиса сирруяс, хьул буго гьаб тӀоцебе дие дарслъун букӀинин, хадуб нужееги киназего дарслъун букӀинин, рагӀаразе, гӀенеккаразе. والحمد لله رب العالمين.